So he wept bitterly. Now, cosa del pecado del otro apóstoles? Tiempo na sufrir al Señor, todos sila abandonado del Señor. Siguro que tiene sila pamilya, except for one. John the Beloved, tiene naman na 12 apóstoles y a morir de vejez. No hay familia. So los demás se abandonan. Pesado por el Señor. There is so much trust que el Señor ya da de kanina. Pero porque había sinakara. But this is just one side of the coin. Except for Judas Iscariot, sabi nila, yes, he hung himself. Siya repentance. Pero, the issue of repentance is out of hysteria. Hopelessness ba? Porque ba? Yaman, underestimate the power of God to forgive him. Mismo, iablaba na siya sarili, hindi mas kung pwede kumingo perdonan sa Diyos. Kay grande na binikul akong Pino. And these are the reasons why many people commit suicide. Kaya pensaba sila, it's the end of the road. Hindi niya pwede ayudan ng Senyor kanila. Hindi sila encounter solution to the problem. So, they put the law in their heads. Diba? So, all the others, maski nagalita, yan abandon, pati yan deny, ay, aporta sila otroles. Kung nandiyan ang Senyor, aporta sila, Senyor, sinipagod kami pag-asa. Nandiyan ang kulpa. Hindi ba kami ay muli na di ako kulpa? Kay grande di kayo amor ka na mo. So, ako sila espera na nato ng Senyor, basta sincere, honest, na di atong struggle to really be good Christian, that hindi yung lasting mga nato ng Senyor. Just think about this, ha? One example, hindi lang kita para ulti na kay recorded in Scripture,